Assalamu alaikum, aijja Februarir 1 tarík, 2025, añára Bi Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya zatir uore Mog bagi ókkole zulum goijjé dé hínor sobut ókkol beca beci niyoli aiccé. Uttor Arkanot asé dé Mongdu Bosidong elakar mazé Mog bagiye militariye larái goijjé dé okto ibát Rohingya zatir uore larái zulum goijjé dé hín zani fúni goijjé dé hían Rohingya zati ókkole boyan diyóre aiccé. Yar baade zulumor cikar boinné dé Rohingya ókkolor muk zubani ókkolo niyoliyóre aiccé. Rohingyar uore zulum óiye dé hínor babote The New Humanitarian hoó dé ekkán hóbori hagosor mazé Mog bagiye Rohingyar uore zulum goijjé dé hínor babote Januarir 30 tarikor din zaher goijjé. The New Humanitarian hoó dé hóbori hagosor mazé lekédde hondilla hoilé, 2024 August macor bútore uggúa Rohingyar maiyafuare Mog bagi ókkole dhái dhái bolotkari goijjé, ar híbar zamaire militari loi talluk asé buli hoiyóre kotol goijjé dé hían zaher goijjé. Hóbori hagos híanor mazé zulum háiye dé Rohingya ókkolor muk zubani ar Mog bagi ókkole zulum goijjé dé hínor kahani ókkol tahakik gorí baade leikké dé. Yar hoeddin age Fortify Rights-or ekkán elan namar mazé yó duwá militarire Mog bagi ókkole gola haçi mot goijjé dé yíanor babote zaher gorí baade ar e dóronor zulum goijjé dé hínore ICC ttú Mog bagi ere tahakik gora foribó dé hían hoiyé. Yar baade IIMM-or torfóttu yó Arkan raijjor mazé óiye dé zulumor babote tahakik goríbo dé hían ar Rohingya ókkolor uore zulum óiye dé hían insaf faibálla kucíc gorí zaibo dé híano zaher goijjé. Beca beci Rohingya ókkol Mongdu Bosidong elakar mazé 2024 Me mac loti August mac foijjonto Mog bagir zulumor tole aiccíl. Rohingyar uore hodor baire insaniyotor helaf zulum ókkol Moge goríyore aiccé. E Mog bagi ókkole cúdu Rohingya buli no, oinno homabadi koum ókkolor uore yó zulum salaiyé. Héndilla Cen raijjo Pallawa cóoror elakar mazé yó Cen zati ókkolor uore Mog bagiye e dóronor zulum goijjé dé héndilla sobut ókkol niyoli aiccé. Ar Cen zatir tonzim ókkole yó Mog bagi hoó dé híbare zorurot no gorér buli hoi tara abas ókkol niyolaiyé. E Mog bagi ókkole foujor mazé golaibálla morum ókkolore yó farattú matai nigiyói dé héndilla mamala diyan óiye. Mamala hínore Mog bagir hotá hoiyé ekerar goijjé. Rohingyar mamalare taratari hál goríbálla Mabin hoó dé Malaysiar uggúa tonzim dabi zanaiyé. Rohingya ókkol nizor decor mazé ijjot ar hefazotor sáte zai faribálla Malaysiat asé dé Mabin hoó dé uggúa tonzime ASEAN dec ókkolore Januarir 30 tarikor din dabi zanaiyé. Bormar loiyóre sefarot kayem gorí taalluk goríbálla ar Rohingya ókkol insani hukukor babote zimmadari loibálla, Rohingya ókkol insani modot faibar babote hás gorí zaibálla ASEANor torfóttu gorí za foribó dé hían Mabinor ciyarmen Azimi Abdul Hamide hoiyé dé. Bangladec só oinno decót foóñiccé goi dé Rohingya rifuzi ókkolore modot goríbálla buliyóre bajet ókkol faibálla tojrubakar manúic ókkol toratori toiyar goríbálla yó ASEANore mocuwara diyé. Yar baade ASEAN dec, Bormar sorkar, UNHCR ar Bangladec loi miliyóre Rohingya ókkolor woton wafesi ói faribálla programore zari gorón saá buli yó hoiyé. Decót fosibó dé hítarar hefazotor babote geranti di zaibálla ASEANottú kirdar adai gora foribó dé yíano hoiyé. Bormar bútore soledde adamabazi ókkolore ruki dibálla ASEANor torfóttu soddari gorí hás salai za foribó dé yíano hoiyóre aiccé. RRB Soiyod fúnenor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.